Ba, kopisi laso ason nangkelelo pule nangkelele rek mati la ho. Kamatha abidi jutdet o. Apamo ke gari pen kesunlo pule nangle nangpo bonon ke ho. O ma. Ba, nang nejilo ma po? Ahi palu aro. Eh, po, ahom alam ke ningje re no ho neke arju thekthe. মই কাৰ্বি ক'ব নোৱাৰো মা, চব পাহৰিলো। অকল বুজিহে পাওঁ। Ba, bang hem kachobidun ale le helo ho. Nesopo ta methang alam chethekthe set an. কি কৈছে মা? Ene, hana ingdeng dam rasang amoi pu. Okay, হ'ব মা। Nesopo han kengsang hem kachobidun ale lo. Non ke amethang alam chechiningje thekthe set. Koson tong kachothe ne etlo ne. Padodunde det nangpo bon la. Uf, kamatha sungthu vot le helo ho. Antun pidam chom nang lang ja seta. 3 hours later. Eh, ko Jangja, nang isi alam arjulong ma ko? Kopi alam le lo mati ko ho, korjang alam le lo ma pira. Ai, ko nang ta arnivang alam le korjang alam khai mati ho. Kali ko nang borjak tot mati ko monita. Ho, arjunoi. Hala Ingti hem oso chule parok hem kedodun he ko. Oh, pi pulo ko? Hem bang elo to ko. Lahe, chiso tano bokong ke. Oh, ko kachiso ke aphi lo. Karbi alam thekthe ta ho. Son di ko lahai monit atum he. La ningkan isi hini dodunpo, ekdom Karbi alam chotne ret pui. Ekdom kardep ning he. Ba, ko nang emen men si suplup bo ko. Suji te mati ko, masi api apo alam chethekthe puli. Kalang e kalang lo, sita nang ke ko. Kangmoi han nong le phelu jok plok ason tholo ko suplup lo. Su nangpo, masi li ko. To, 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 ne kang chepajon ho, ne si nang phere thure lo ko. Eh, control, Jangja, control, control. Ah, uko ne kangjon chet lo. Ne ke apamo ke nang phere ulo ko, nephan ta nang teng top top det na pu. An e kan ta nijir po chini le. Ko laso ne hangke itum ke Assamese boy pula amen ir nang de. Jume ta na chelong pik lo ko. Kangnek ta ko nang hi kangnek ason bo. Ye Jangja ka style hai re baba. Ye Jubu ka style hai. Oh bhai, moje, moje, itum ke style chelong rep lo. Pulo ko nang esuntu. Hai ko, kangni ong minum bongso et lo. Koson lo Jangja, parlom KTM pen keputai akorjang ke. Mesen lang bo birta. Chingki ke lo ko, break up et lo. Ba, pi pulo ko, alom suet bo. Masi le ko arnivang ta KTM pen nangpajui pon tha mo ne angsam pu ver ti le. Anpar ke KTM bang nang KTM kali de ya lo bo. Lalo ti ko, nang jirpo gari mati ko, ne ke photo kachothai chot mati. Chingthang lok lo ko ne ke pajui mai khat lo. Anpar ke chikak phun lo bong ke. Ih, ando tine krong lo ke. Nang ente hala DSLR pen kiri akorjang ke ente. Chingki bom lang bha ne dung ke, ne ke patai let ti ke padok let ti ne ke. Eh, koson lo ko. Non lom ke lockdown ko, chetong verve. Ih. Anke nephan le nang photo send tha pusitame ne ke send plot po ko. Eh, nang long DSLR ave le nang kosonsi send thek lang ma ko ente photo ke. Ai, ko mobile ke dolang mati ko. Anke ne mobile le camera mesen ko. Oi, anpar nang lason po jok phale thilo bo ko nang anke. Lalo ti bhai. Nang ko pailo ko. Ko, eta non ke nang son lo ko DSLR pen le paile po eta non ke. Sonang, sonang. Oi, jao nang phichi lang tha. Oh, Englishman boy ho. Ih, ti ko nang chiso pik di. Tawang si nang ko ne lahan than pare pik pini. Hey, bondhu hokol, ki kori aso? Oi, kopi bana apu? Say it one more time. আপোনালোকে কি কৰি আছা বুলি সুধিছিলো মই। Sala Assamese boy. Karbi alam thekthe ma ko na? Karbi kali ma na ha? কাৰ্বিটো হয়, কিন্তু কথাখন বুজিতো পাওঁ, কিন্তু ক'ব নোৱাৰো। Over smart ko la. Di, chiso chet nang nak ni ma ko la. Ingnek mun ong teng top moi ma. Thalang, thalang, thalang. Oi, Karbi bonang. Karbi alam ni noi. Non ma, ni noi. To. দাদা, মই ক'ব নোৱাৰো। Khai bong ban sa phu theng hap me meong. O pai, jo bangke nangther are. Lai ko, kacheso chot pu lake, thek ti ko la. Oi, pamo pen nang Karbi alam thekthe pote, non kachiru ke o pai pu bo. Pamo pen Karbi alam thekthe, non kachiru apor bangke o pai, non si apai chiri. Ningje ke ningje thek, sita ningje verve ma ningje ingtungtedet titi. Ningje ingtungte alam avelo, emethang alam ke kaita ningje ver nangpo. Last lo de la, angpang itum athengno Assamese alam ningje riku. Ih, to, ningje jelo, non ke ta nangpajirpo dun longji ma. Paka thik ho, nangjuidun noi, nangjuidun noi. Sita eson alam ko de. Kopilo ko jirpo atum? Kopi apot nangtum kengsang hem kedodun nangning hang ra titi ke kong, than tha to. Ahok lo ko, Karbi ahem dodo mati ko, Karbi ahem si dodun nangji mati. Ba ko kengsang hem dodun lote kengsang alam thekpo mati ko. Kengsang alam ke hem le do ta theklo ti ko, charlidun lote. Oh, hem le do theklo ti ko. Kali, ahok alam ke itum ke hem ta dukvak mati ko, hem asor ta nanglana un-edet mati ho. Ba ko lasi nang pulo mati ko, Karbi ahem le dodun thangthe pulo mati. Pulo ko nangchum alam hala ebong sumila alam arjudun longle pe he. Arju ke arjudun long. Sita ne hem amalik ke henonedet ke. Ai ko jirpo, la bong sumila ke dodun ahem amalik ta kecheng ko e chingki me-olo ti ko. Ih, sita ha aphian ke bang apran armudetlo yo ho. Phere re ma ko nangtum. Phere, phere hik lo ko. Dodunde lo ko ne ta non ke, Karbi ahem si dodunpo. Ah, good. Ne hem nangdodun noi. He ko nangphak ana pa-up ra ibo. Pa-up-elo ti ko. Ne hem ke phak ave ho. To, chok, ante nangdodunpo nanglong. Okay, penap adap abang de de. Ne non isi alam nangjutu lang ko. Pilo ho? Nangtum kengsang ahem dodunpo, anke hem vanglote kengsang alam ningje ra ti chonghoilo. Ih, lata eson lo, to nangthan tha. Ba ko kengsang hem dodun lote kengsang alam thekpo mati ko. Anke hem vanglote cheso me, chet titilo. Son pulote netum English medium school kedun osomar atum ta hem nangrok te English alam ningje ra nangpo helo ho. Kalima kalang di ju. Kalang lo ko, ahok lo. Sai nangke ningjeje mati ko, kenangji ahut si ningje joti. To konte English alam ningje tha to, nangpaju tha ne hanta. To, Jangja, nang mati lo ko, nang thekchet. Okay. Oi. U for to U for, I for to I for. I have a pen in my pocket. U is U, I is I. I never mind. My name is Jangja. Papa kehte bada naam karega. Koson lo, karju me-ong si ingko mor lo bo. Son ke neta thek ko. Jangja kaningje tap chot ti ko, bai nahana chot thu chot. Hai ko. To konte ningje pakka noi, nephan ta nangthan pon tha ho. To ko, non ne nang lo, pamo ne ningje lo mati ko. To, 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 to. Hello, my dear Karbi brother and sister. My name is Monkiri, known as Jubuhu. And this right here is my best friend. His name is Songja and famously known as Jangja. Dan le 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 sumni ke. And that person standing beside Songja is our new friend. His name is Longkiri, known as Assamese Boy. And the video you are watching is created by Pongtok Creation. Opaya English thek obo ko nang ke. Lasi nangthan lo mati ko, netum lang yu no, English alam nangthan non bo. La non ke kom lo ko anta, school hem si li chot chot lang tum ke kaningjeje ho. Komarli ne hana nangthan pon pon noi de. Mathari no ti ho, netum nangpajirpo dun noi, nangthan pon lapu, netum pima thek nang ta thekpo. Ahok lo ko, nangthan pon lapu. Oi, to komarli nangcharlidun pame kapo. Ih, dang ke noi, juidam nang da. Da, nangpajui ponpo ho, juidam ne. Da, nangja pon noi. Da, netum aphi dun ho.